Jagrokni pension Taisha Kabang Klainani Kobo Dal Vidal Shanmung Shanai Korang Tishaka Haba Pai Jagrokni Motha Forum of Civil Pensioners Association Kok Tishalo Agulio Luaji Jaka Muktadara Auditorium Association Convention Pension money tongnai rokni shal kolokni shanmung rok bai jengjal rokno khursanani bagai kok tishalo agolini muktadara auditorium holo convention luaji jaka Forum of Civil Pensioners Association Tripura State Committee ni bukhakte borokni kok silsamung ungkha tabuk bo shebo khlainai rokni 8P Commission maniakho kebo maniakho te Haba paijak rokni pension nobo tesha bangri nani bagai shanmung tishaka abono kare 2025 BCD rangni bilo shapulma validation act no bishingtei kcham bai katal pensioners rokni bishingo khaklai mahai khlainani shaktharsa kahini bo koksil samung tishaka association ni adongrok abono hakotor ganangai rasai dok chichuku pensioners rokni juda juda motha laithangnai bisharomai chobatai kebengai khorang tisawai tongmani kokno shaka Tripura hasteo bo juda juda lukufani tangbatang nahar jaka hakotor hapangni scheme rokno tei khami thikmani kokno bo sawik narika পরিসীমার থেকে বাইরে রাখা হয়েছে উই আর ইন এ ডাউট যে আমাদেরকে এর মধ্যে কিভাবে কি করবে এবং যারা পে কমিশনে বা কি ধরনের কি করবে তা আমরা খুব তার উপরে ভিত্তি করে আজকে আলোচনার জন্য আমরা এখানে কনভেনশনে এসেছি আমরা আশা করব যে আমাদের সর্বভারতীয় ভিত্তিতে আমরা এরপর Koktishalo o convention o Narway Okrangai Manjaka National Coordination Committee of Pensioners Association Deputy General Secretary Dijendra Kumar Debnath convention o haba paijak rokni manthai rokno daktino supungnani bagai hakotor hapangni thani koimung tonika Bureau Report News Now